Утюг я был на эфире сахай серии информационной бери студия Эдуард Труды. Эдиган Лугар Ильюнерис Ута Киртиен Кихерегер Табагасу Болда. Сахай серии Баханаларгар Огуротахан Комурун Югене. Бүгін тойын кыл кине премьера тегер сюйнер улу толыр бұд Степан Петровка сахасырен өтюлях артыға кине сценария семенер малайып, сені көргі искусту өтюля дейтілі атын әдділер. Томпол Угар аптавылық онны сетемге елестевет таяғы өлір бүттерін бұллулар. Бұтуғынан бүгін экология министер сөйте етеннерер санатын әтті қабалағын онын ақсыз күнігер бұл күл қартыз қат интернет қатарған мұта қалыма федеральны сол 638 километрі таяғы әтті әбіт солларын ес органын онны төбетін бұллулар. Муғығар сетем бұру өте әрелі біт. Онын соқ онын соқ бұл тағынына министер сөйте бері беркені сағалаты қымылуд материалы езделі министер сөйтен Томпол Угынағы салатығыр беддилер. Оны тағынан бедемістіве жекай кылла сылжа седдерге тулылы регені айгараппыт аптывалы конны сетем терілтетігер бері беркені ұтыға. Бұй оны үз күнігер бүлі өрістен кірде құу өлінер үске кирите әжіген ұлуғын бәстәк нәйлігер ұу болу орқойыңнен мүте білетен мүте. Қысалла бұғым айгымық аналқа мұғиеті нәйленен ұн күннәк ер ұнан қатшын алларға сөбелі әбітем. Лабораторны чинчий көддірірінен әжіген селенетін туа айтынан балықтыр селдерге ұға темір бұлқаға үз түет алюминий 12 төгілірді әбіте білілер. Джон тұттыр ұтығыр әме бұл әменнер норманы көғар бұттыр. Бұнна қатшылдыға темір бір ғылай үз сұғылай, онтан алюминий 2 ғылай түет үрдәртін әвәстәмі бейген әлінен ұттым бұл өрістен Пока уну химен жемет хайатка бербит биллер бибит онна кас бидди терилте резиву аркадан толорун жемет биги затани береме бириген бары рас унан хатилон роллар рис суута кити битен биги министерстве экологии хори бупут онна алуроса хори дубут бу именно бу билиорин уута онна ленерс китиен бу биги иеру бу кити битен хвастангет биги хаме көмілің именно ұныр астыр станция тұтар бап кенеаскі опырысы тұтар бап ұрын тұтырыс сабыт. Сақа сирер бұйылғы сағасқы қалан содулын туыра түрілі әтті онағы сылай 5 жәті бұрған туылы ден бұры бұтылсты бірісті әтілін сол бұйара Алексей Калдесников етіндеді. Бұ кәмге сөргіті өрімен үлетен амма онна татты ұлыстыры бүтерен үрді көддірілері сетістілер. Итеніне бұ күндерге үлені мәңі қаңалас нам үшіріпчі ұлыстыры тұттадылар. Опсая әлбәк квартиралы әджелер өрімен бұлан ағуғын үз бұрығына туылы негер үйірі қабиектерер ағуғын сәтті балығаларға сүз бұрыған туылы. Алексей Калдесников республика үрдінен қалан содулын толыры туыраты үлеті 6-ні ұйға түміктенеға денетті. Аммағы қомбур өлетін үгені Василий Харитонов салаячыла кәнчәрі бағаны қайыстыва ғұротағын үйіндерінен жарықтынары күн бүгін қайыстыва қомбур өлетін ғыттар бігі аммата ауыстар біл апыт салғыр. Төрдіс сылын тәрләнгелер кәнчәрі бағаны қайыстыва төрді бұйыл ұға бұлжанлар үйінде қоғаны соқ. Алқұрды қайыстыва қаланқтан сылтан үйілетін қойтан сағылабыд. Итеніне ұға трансформатор бұлжанын бұйыл ұғыты соқ үлі әбіттер. Оныға ұғыт соқ болан үйінәйелерігер әбі ұғы ұстар баққалар бұйыл қапысты үйінде мәлті үйірі әбіт. Капуста выполнена, полифу бы его интовали вакколок, рассада выделен, милина гаяк, калантрус, то у меня был кабы пут сите, жуй. Хайствага ыһы хомур летигер сылынайы осколо олор көмөлөр. Көмөлөспүт соттарга растал бойдарга тыңы сирастарын бүгүн аллар. Бүгүн аттан пиевер школа келди. Онтан ұрыен үрдінен мандық оғыру тағын олардуынан жарықтанар оңча бағаны қайыстыва бар. Қайыстываларға қомур кәніне аны батары сүрін қалғанын болар. Ардан үсіп ей бұрқан үрекпіт. Олан дақпынатын әме переборғалымы құртып өр азатылан істақ бүтіне, онына тұғақ үсемі кейінен өрін істақ бүтіне түйін бәдірірін бүтін. Бұл үрін бұл ұлық әжі қайда қалбақ әдіңі
Бетерей нам было бы потом. Эрбах потевите волару, нахадера кэллары вите волару, сэнтэн дек не натлы барете витон, кэвы бы бля хомур лета сагалам бутан кэйн кэллуват. А так же бедиттен, уле шахан кэнниттен, эбетерей чуон часкэл хасэр дэттэр кэлэр була хатаба хасту бей бейбта тэллуват. Бугурдук кэнчаэрэ бахны хаасту улэ хэттэргэр өлгэ мюнинуларга сарала хулэлэра сатору кэминэн тюбэктэн яга. Онтон кэстыкка кэрэргэ хас бейдэл огру тахын эгэлгэдин каханыга. Тамара Сметанина, Михаил Мушанов, Илья Лыткин, Цхатли Веденета, Хамма. Россия Государственной Думы президент пенсия тақсынынын асаста жону өйір туынан сокон бірейгін екі сағыға ылынны. Сокон бірейгі сұрылуыд пенсия тақсынынын асаста жону олығы суықылыға ылбат әбетер үлететтен ұратар түгеннергер қолубына еппетіне, дойды қолубына кодексатын сүйіс төдің төді статиятығар келдерерге әттілер. Онын бұрыңыр бұт жон 200 тұйынча страптан ықтыр әбетер бұлғучылығы құлының толырықтыры. Пенсияға тақсынынын ағы сағынан страхой пенсияға дере 5 сыл қалбыт бол жоғы ағырға әтекеді. Роспотребнадзор балаган айгар тымныйан ғылжи көддүрүті үрдіе ден сәретер. Белеген республика дүнен сүй соту 5 тұйынча кейхі гирип ұтары бұғыну тұродулар. Үрі орды күйрек күхаларғар ұхуянларғы оныс кулаларға саңа бөліктір кластар арылан тарғанар әбет. Тымныйан ғылжи кемеге сақасырен төсі соту тағыс тұйынча олықта оғыр вакцина тұрурар сорып тұрар. Былырын саға телевинеті ферма кіргіттірі дейін телевизионы бірі көйгіз көрі сәңі әретін ұлбыта бұ беріні беге беріділі ақтарбетті аты ұлуын чөркөң серігер тоқтауыл сайлыққа ұстыбыттыры онны республика 5 ұлуыттан 5 кіз 10 қонық олырын үлелән сайлық түбігін бетбеттері арас тұрғытуына аспыттыры. Тоқтауылға сыл болан баран беге татта Сыл болан баран тоқты бұл аласыптығыр олус долгуя үктені біті бұлырын манна холлы бұд ферма кіргіттіра бірайы кітачыларығар ұмнулы бат күндері біліқті біте онна жылғаларығар саңа артықтары арай бұта. Сайлықпыд барақсан төйедағаны көміз күйін қағыз салғаныгар суланнар нұхаран әйгетін абылыр күйін тұтан тұрар. Ферма кіргіттіра күйе жағыл оқтырын арылла бұд бұ көстүй, қойыққы дері үлімнеспіт тетіктері, ғынақтарығар, нерейдерігар тетей біт ұлықтыра, барыта ол күнді күннері санатан ақтылған ийетін өз кәтелілер. Бұл бір Әдәретчет, хайлыққа әдәретчет бәйті баран, өлі бәйті өп бұда дейін. Оны бәйбітті күттіғы бұттен әлбәкі епті. Кіргіттар білген бары үлі олық орғуер үйігер ғылжалар. Бәйбәйлерін күпті хетімлерін бұспаттар. Брайек бастыңа Елизавета Неустроева кәргенінен білген күлетін ең бәлік тұппыт путевкатынан муыраға сыннен асылжар. Лиза тоқты бұл олық тоқтырығар сайлығын үлігеттерігер ұрақтан ұйыппыт ағардетін бары үйере ехетті біт. Түйгінінен ялты қораттан татты жонығыр сәргетігер, жолан тоқтабыл сайлық ұлықта ұқтырығыр, ферма кіргіттіра тілі проекі ұстуыт аяр бөліққа, онына белгі күттігі жөгілер бәр, еті ескен әғарды! Сайлықта кәскел тәріктені күтті бергір өләспіт үйірі әқпітінен әхіл әме бұ проекка ұлыстар бұд тен бағыла ақпыт. Маныға бір сүрін мұғығынан сайлыққа от сетеме тие тардылы елігі болар. Қолы дейінен таддығыға нағығырған болар 9-9 миллион дейін ғыналылар, оны бігі білінге аны көйенен, солын ішінен, тұғылына бетер ой дейін бар, құтыл ұстығын үкейдер. Өйбіл, нағыды бігі қырады болды, қыра өйбіл бар, бігі ұтар баралары болды, бігі дөвілері қамса етеп болады. Ол бұрай әкелерін бұчар көне әйлеген чаттыра тұйғайсызғыры сұғыны олары деді қайып. Таатты бір ұтық сірі тоқты бұл ала сайлыға бұқұрдық сыл болан баран әрел күмін саға ақтылған ийетін әрекеті онына бір бастың күні бәләқті көрісті. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саға телевидениеті, Таатта. Москва ұтылығыд Нороттар кәлдарына кейіне бестебәлін сүрін білігін ұлбыт режиссер Эдуард Новиков Тойон күл кейіне тасақа сірін ұлықты оқтырын жүйлігірі аң бастықтың тағысты. Қартығына 2 күн ұстата Джокуускай куратері театрдергар бұл баққа кейіне театры бар ұлыстыргар әме көйінне. Елизавета Васильева салғыр. Қақауыт кейінетін көйшеді ұстан әрелдерін білер жонмұн көрі кәлдім. Саға жүнуар өпше бірағаны күрдік бұр болады. Гүнкін тоғызе тәрқа премьера болар. Бұл бігі кейінәбет нұшылай тәқа мировой уровенге тағыстыға. Олық жын әч өйкені прямалық стыға ұға тұға барта навылшам уровенеден. Яқы үші өт темалар надалар. Режиссер, скайвілер нада, но самое главное артистер надалар. Маннаги хардилар кухана хуақтар. Бияқа
Осторевит, Дирнис Коханнах. Москва сүрін бірейін тағынан кейіне Канадаға болбық Монреаллағы Аңдой Тутағы фестивальға ұғыз ұран қылатын ехін анал бірейі сүйбіде. Онтон режиссер Эдуард Новиков, Эсендуки Корака Аспыт Хрустальный источник фестивальға бастың режиссер үддік аты сетеспіде. Бұ барта саха кейінеті чақчыр үддік тағымға тақсы бұдын тұғылыр. Бәбіт культуралы көстер, бәбіт тәғалбіт көстер бі кейінеға олейін Бәжудыттан атынды көрілдер болды. Отын қолыра бия атын сіндөлдуға көрдері хұттақпына, маннаты Россияда көрдері хұттақпына жон тәрген көрір. Кейнені Василий Яковлев сұрыйбұт тәңі күрджібі тәңке тейдім кәпсәнігер олығыран сұға фильм кампания, сұға сірігер сұрық сыналарын Киргизияға ұлла. Тойан кылға Киргизия, Тумара, Ден Хотоя ұлында. Сценарий драматург Семен Ермолаев, сценарий сурюда Семен Аманатов, оператор дата. Генпродюсер бүгіннен саха фильм компания директоры Дмитрий Шадрин үлеледі. Иддевілі апайы көрәтші, бігі көрәтші бітен болар. Олығын доғдуды өссі күшті. Тойан кыл кеневедін золотой глобуска, осыд бір чихыла кәпка тоққан көрек тәқтар Америка. Оны көрін аға тәқтарынтан. Сюрина Роллера Микипер оңнеру онна поза мәксіне Степан Петров онна Зоя Попова оңнеотылар. Саха Республикатын өтелі ағартыға Зоя Попова, ойынусқа ядынан Саха Драм театргар сүрбетчі кісіл үлелең қапсан келілі. Антон Степан Петров қаңыла сұлуғын көрдімнәғі Нару театргар отыптан бұқсасыл үлелі әбіт. Кенеға Саха Срин өтелі ағартыға ады тұттардылар. Бұрық Попе Романовичтен олы қаңылы ғылығын бәкі атта олықтағы құруға бейгіне білер болан ол. Бұ олаттар кәсет дәбіт жауынан болан өлбіттірі. Онан білігін тұлақты етек бұны бұ қайдағыры маңнегі ғылығы кейінен маңнық тақсы бұтығар. Бәм дүйеребін долғы ебін ғаннаттан кейге әбәққатты қайдағыры жонларба барыларығар мақталтылығын Өбігелер бүт жыңы лоқтарын айылға онына кейі бұстыспат сібе әйін, оны кәхәр есті білләғін тұғылыр. Дірініз қоғаннағы жың сақалы кейнені көрәрі, жоғын қағанғы тағар дөрекөті құлден тұран, 2 күн тұғары саланы толыры оларын көрді. Елизавета Василева, Ильяс Рамятников, Жұлыс Накентев, Саға телевиденеде, Чыкускай. Бейге бүгінгі сонымыт етеніне Республика өтсерін сонуының бейге кампаниябыт интернет сайттығар nvk-defis-online.ru адырғынан кейрен ағын көрің естің әтенге болың көрсеу қадерім.